それじゃ、説明していくよ。岩には乗っても乗らなくてもいいんだけど、見えやすいように乗るね。この岩を目印にして飛ぶよ。最初は岩に沿って飛んで、岩が見えないくらい上に飛んだら、もうすでに陸と同じ高さだから前に進めば着くよ。コツは左から右に風が吹いてるから、指は風に歯向かうようにスライドすると上に行けるよ。こんな感じだよ。で、面倒になったらこうなる。とりあえず第1弾ここまで。ここからは第2弾。ここは上に飛びすぎると戻るのが大変なので、飛んでくる岩より少し上くらいを飛ぶといいよ。コツは上下細かくスライドして高さを調節すること。これで第2弾終わり。第3弾だよ。とりあえず左に見えるとんがり側に行くよ。エビが来る前に先端に行くと見つかるので注意してね。エビのライトが先端を映し終わったら進んで先端に立つよ。上にいるエビが右に行くまで待つよ。右に行ったら自分も飛んで上まで行くよ。一発で行かなくても大丈夫だよ。Lap dancing for my FA crew. Slide over the pool cause he wants some too. Up in the VIP with no fee. Blessing you with the key even though we getting it free. So hey ladies drop it down. Just wanna see you. 回復アイテムがあれば途中で休んでも大丈夫。Hey ladies drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy girl go bonanza. このエリアは向かい風とか特になくて普通に飛べるからエビと赤い岩だけ注意するといいよ。とりあえずここまで。4段だよ。ここはあの岩の間さえ通れば問題なく飛べるよ。岩より上を飛ぶと風で下に押されるよ。
shy girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you ちなみに2段と3段が面倒になるとこうなるよ。 belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.最後の第5弾だよ。左奥の岩に避難するよ。エビが右から左に行ってから移動するよ。岩の流れも止まってエビが左に行ったら赤い岩の隣に行くよ。岩に触らないように注意してね。岩の流れが止まってエビが右に行ったら進む。到着。こんな感じだよ。練習頑張れ。